Kardom donmarli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung alamthe abangke Karbi Anglong 10,434 square kilometer adang an pangrumpet pen Karbi atum bihak keklem ke-ongnei adim pulote lake Den Arong ahavar henlo pusi Karbi Anglong Live apherangke Bikram Teron akehai pen tame pachinilo. Lapen parnisi hatjong alangli Den Arong ahithi along vanglo. Lapen anut anut aphan arjulo. Neli tame Den Arong ahavar amonit lo. Lapen Den Arong lapen neli hem ke tebok hetlo. Lasi langdamlo pulote Den Arong ke Karbi akhei atumsi ke-ong lapen kulat kebi puno Karbi atumsi ke-ong. Lapen bihak keklem tame Karbi akhei atumsi ke-ong. Lasi Karbi Anglong adang thebi pangbarpet pen Den Arong henlo Karbi akhei atum bihak keklem ke-ongnei lapen kulat kebi ke-ongnei pusi Bikram Teron akehai pen tame pachini ponlo. Lasi Bikram Teron tame inut Karbi Anglong Live along apherangke lo lapen alangli tame pini an ke Karbi Anglong adang thebi ke humri damlo lapen alangli pen tame pachini ponlo. Karbi Anglong adang thebi pen Den Arong ahavar mate Den Arong ahithi alongsi Karbi atum ke bihak keklem ke-ong pusi alangli tame pachini ponlo. Lapen ladak ke kadokave pangrumpet pen 95% ke Karbi atumsi kulat kebi ke-ong lapen Karbi akhei atumsi bihak keklem ke-ong pusi pachini ponlo. Lasi laso ahithi along ke kedamtang apor mate aphrang pen tame Karbi atumsi kulat kebi ke-ong lapen ladak ke keso kachelangdam adim puno pharmacy kulat tame Karbi atum tame long thom phli kedo lapen thak-ok kejor tame Karbi atum lapen bojar ok kejor tame Karbi atum, han parvo mate ili Karbi akhei atum kachejor hanthu mehek lapen inglong ahan lahai tame Karbi atumsi kejor pon ke-ong lapen phuru ethe, dali, menthu lapen kaprek kaprek ahan tame Karbi atumsi kejor pon ke-ong. Lapen anpar tame wholesale tame do pusi pu. Lake ilitum kadokave ta theklonglo, Karbi Anglong Live apherangke Bikram Teron tame Den Arong ahavar nanghumrisi vanglo. Kaprek kaprek asai mate kaprek kaprek abeha keklem pon dopiklang. Lapen anpar tame choipe keroi dorji tame dolo. Lapen ilitum nangmat ke menthu tame wholesale ta do pusi pu. Lapen anpar tame adam asar mate pangri pangdon along tame nanglitum kenangvekji pulote screen ape lapen kaprek kaprek ahormu tame longponji pusi pachini ponlo. Lapen Bikram Teron akehai tame akulat along tame humri damlo. Lasi nanglitum tame vanglo pulote Den Arong ahavar ke chiniji lapen nanglitum akulat tin nangli dam pusitame Karbi akhei atumsi ke-ongdung ke dolo. Lapen nanglitum tame vanglote chinipo. Karbi Anglong arat tame ansose pachini thunang pusi neli tame pachini ponlo. Lapen nanglitum tame kaprek kaprek ahavar along Karbi atum tame kulat bitha lapen ilitum akhei tame ansose paphrang nang. Lasi Bikram Teron tame pachinilo. Holong Kamaji puno, Dokmoka puno, Diphu puno, along kaprek kaprek adim puno Karbi atum ke kulat kebi jumhek lapen bihak keklem tame jumhek pusi pu. Lasi pangbar-etlo Karbi akhei atum ke-ongnei lapen bihak keklem ke-ongnei adim pulote Den Arong lapen Dongkamukam henlo pusi Bikram Teron tame ningje ponlo. Lasi ilitum ansose paphrang thu nanglang lapen bihak bepar keklem punoi, kulat kebi punoi, ilitum aphrang dampi nanglang. Lasi ajahak atum kaningje do, Karbi atum kulat chobilo pulote, Karbi hian atum namdamlo pulote, customer aphan kipudun tame aning sodung lason dokok kiti pusi pu. Lasi ahokpet ke Karbi atum tame lason dokok kiti. Lasi neta kedamtang apor Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF ahut, Diphu dambom ahut, Rongkhelan pen parchot ladak isi akulat do, lake Karbi atum lo. Lasi laso akulat along tame neli chonam damlo. Lapen neliphan nangkepu prekdak, lapen neli tame therak memelo. Lasi Karbi hijan atum ke lasonsi pu nanglo. Neli tame halaso ke therak duklo. Sitame neli mathalo, Karbi atum ke lasonsi klemver. Lasi bang therak meme pu alam tame do, lapen therak dei pu alam tame do. Lasi lason ke ningje nanglo. Lasi nanglitum customer aphan ke isi aning parong nangji, lapen non chonam pusitame, morning kaprek tame kapabang aphansi bor-i nangpo. Karbi akhei atum kulat kebi ke-ongnei adim pulote lake Den Arong ahithi mate Den Arong ahavar henlo pusi Bikram Teron akehai pen tame pachini ponlo. Bikram Teron akehai ke Karbi Anglong Live apherangke lo. Alangli kaike mata ahokpet abirta si paklang ponver. Lapen alangli kahumri damlo ke Karbi Anglong thek muchot ri muchot atum alongsi kaike tame humri damver. Lasi alangliphan tame chorolo. Karbi Anglong adang thebi alangli humri damdet pen Karbi akhei atum bihak keklem ke-ongnei lapen Karbi akhei atum kulat kebi ke-ongnei adim pulote Den Arong pusi alangli tame jong damlo, lapen neli tame Den Arong ahavar amonit pen dak pusi neli tame matha damlo. Den Arong ke Karbi akhei atumsi kulat kebi ke-ong lapen bihak bepar tame keklem ke-ong. Along kaprek kaprek ahavar tame Karbi akhei atum bihak bepar keklem lapen kulat kebi abang pangchulin nanglang lapen therak rai phere ri pen bang akhei atum ason ilitum tame kebidun abang patopik nanglang. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pachini damthe abangke Karbi Anglong Live apherangke Bikram Teron Den Arong ahavar mate Den Arong ahithi along nanghumrilo. Den Arong ahavar mate Den Arong ahithi henlo Karbi akhei atum kulat kebi ke-ongnei lapen bihak keklem ke-ongnei adim pusi alangli ahin pen jong ponlo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pachini damthe abangke Karbi Anglong adang thebi pen Karbi akhei atum bihak keklem ke-ongnei ke Den Arong henlo lapen kulat kebi ke-ongnei tame Den Arong henlo pusi pachini ponlo. Lasi pini video ke pon detlo, morning kaprek isong thuna. Kardom.